Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay ikanbiyag ita ket naggapoy ti pagayam a nagpailinged itinagan nga Ella adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naamamok ni JD a nagbalinan nobyok iti online. Ket dayta ti pagrikusan to'y pakasaritaak. Bueno papagayam. Intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Ella dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Aday ta, nagreplyan ni JD. Ay na, talaga nagpartak nag-reply. Nag-sweet pa eh. Ay na, Ella ading ko. Naka-headset ka manan. Naka-on manan day ta talks ti cellphone mo. Agisam-isam ka pay. Apay, ni ka di manan JD anaam-amom iti online ti kachat mo? Wan manang, naimbag nga ron, tadan talks ti cellphone ita. Diyak ipapabasa ti cellphone ko kan ka. Ala, wanan. Angam kita amangan matnulokwan nakadahita lalaki. Laglagi pa. Saan kayo pailang nagkit-kita iti personal? Ngam, amo na matanti kastoy akasasaad ko. Amo na amay saak a partially blind. Abasit lang ti makita. Agpapanpay. Ngam awan dakas na no agan anad kalata. Di mo ited ti sibubukal a panagtalak mo. Gaputa amangan no maisagmak ka. Wan manang, agyamanak iti panang palpalagip mo kanyak. Talaga nga ipatpatagnak. Talaga nga ipatpatag ka, ading ko. Iso asapay lako mata saan anatangken ti ulom. Dumngag ka kadagiti pamagbagamikan ka. Naawatam? Mabiit man lang, Ella. Aday baga. Malasin na ka di? Wan, Auntie Amy, malasin ko titimak mo. Ngam, apay ka di? Anya ti bagayo? Nadamag ko ngamin nga da kanunobyom anaam-amom laang iti online. Pudno ka di? Wan, Auntie, apay ka di? Kayat ka laang abagbagaan. Makiwin naswas ka kuman iti daydi a lalaki. Gapo ta sigurado alukun na kalaang. Gapo iti kasta ang kasasaan mo. Auntie, di ko kumamat husgaan na dagos di tao. Amunan nga da pa kapilawak. Ngam nakunana asaan ka no aday tatilapad iti ayan ayat mi. Basta, awan pa nagtalag ko iti daydi a tao. Makiwin naswas kakit din kan kuana, no di mo kayat aguraan ka. Anya, saan kumamat akastante? Ikan yumat kuma iti gundaway ni JD, amang ipanagnak iti kinapudno ti tarigagay na kanyak. Saan kayo ngagdanag? Umayto ka no agbakasyon dito'y lugar tayo. Iamamok kada kayo. Basta, no di kagtungpal kanyak, ipulong ka kinitatang mo nga adda ijay Saudi. Anya? Hello? Ella, di ka nagsangit. Bayam latan yan, Tim. Bayam, panak nagkakadakwada amin na nabunwakan ka. Ngam, JD, pilitan dakmat ngamin amakiwen na suwaskan ka. Nangruna ni Auntie Amy akabsat ni Tatang. Agasam ngay, ipulong na kanuno jak agtong paliti kayat na. Tapno saanan nga agpawit ka da kami ni Tatang. Kasano kami langan no bilang. Di ka kumagpanunot iti kasta. Saan mo't nga tabas tapat yan ni Tatang mo ni Antim? Sige gitin, maturog kan. Kapot at dapay klase minton bigat. Laglagi pa, saan pa'y lang a bakasyon nita? Wan, katagyaman nakgapo iti panang patpatibkar mo iti riknak, JD. Sapay lako ma, tasan ka ngagbalbaliw kanyak. Ikarik dayta, Ella. Saan aktong agbalbaliw? Gabutay ayatan kaunay. Agyamanak, JD. Ay ayatan ka matunay.
Ella, kaya't nakakanwa ka sarita ni tatang. Adto iti cellphone ko. Agyaman manang. Hello, tatang. Kumusta kanditayan mo? Nasaya atak na tamat nito yan ako. Kahit si Kangay, na kayo ni manang mo. Nasayaat kami matlat na tatang. Di kay agdanag, may papankada kami. Nasayaat nga rot no kasta, Ella. Adaman damagag. Kaya't ko ibagam no niya ti pudno. Anya day tatang? Pudno ka ding at danomium. Kaya't naamam lang iti online, anak. Kwa tatang. Jack ilibak. Pudno nga at danobyok. Kat naamamok lang iti online. Asino tinang ibaga kada kayo tatang? Ni kadimanang alma? Saan? Niikit mo nga, Amy. Awan ka rin ti panagtalag na iti dayja at tao. Tatang? Pangaasim ko maanak ko. Agadal ka pa nga muna. No talaga da kayon to ti agkagasat. Da kayon to latta. Agam saan kumapay nga ita. Nga pata agad adal kayo pala eh. Di kay agdanag tatang. Pagbalbalinan mi nga inspirasyon ti relasyon mi adwa. Nagkari kanyak. Nga umay to kano dito'y lugar tayo tapno agkita kami. Agpapanpayan ako. Saan mo latang am mo unay na ita alalaki? Isa di ka unay agtalagkan ko na. Maawatam ka niti kahit ko asawan, Ella, anak? Uwan tatang, maawatan kayo. Ngamsapay la ko ma. Taik kanyo iti gundaway ni JD. Amang ipanagnag iti kinapudno na kanyak. Ala, sikati makaamo, anak. Palpalagipan ka laeng, kapatadyak kayat amay sagmak ka. Napatag ka unay kanyak, anak ko. Amok day tatang. Bayan nyo, laglagi pag amin abalakad yo kanyak. Tapno sa anak amay sagmak. Ipatpatag kayo, tatang. Agyaman ak nga rodo kasta. Sige nga rodan, anak ko. Umawag at tumanan. Agan-anad kayo kumakanayon nita. Sige, tatang. Agan-anad kayo mat dita. Agur-uray kami kanimanang iti panagbakasyon nyo dito'y Pilipinas. Gaputa mailiw kamin kada kayo, tatang. Hello, JD. Kumusta kan? Kaano ka nga umay dito'y lugar mi? Magagara ng dagiti kabagyak ang makaam-amukan ka? Pasensya kan, mahal. Jak matuloy nga umay dita lugar yu. Gaputa masapol nga working student na kita. Anya? Sapay ti amuda kat umay ka ita bakasyon. Pasensya ka na talaga, mahal. Sana balay? Bumawi aktukan ka. Nairan na ngamin na nabitin ti usar nga gadal. Sana balay? Maudin atukan ko ita iti kolehyo. Agturpo sakton. Kat ikarik. Agsapul akto adagos iti panggedak. Makapagkita tanto maten. Gaputan na waya akto na makapasyar. Alawanan. Maawatan ka. Kat sapay la kumata dinak tulukon ha. Ay ayatan ka ngamin. Nupay saan tapay ang nagsarak iti personal. Kasta akmat kan ka, Ella. Ket ikarik. Nga ayatan ka mat itinapod no. Ipatpatag ka. Nga oray saan tapay ang nagkita. Agyaman akno kasta, JD. Paneknagam akam malidag iti ibagbagada, may papankan ka. Unela. Panagnagan ta, asaan nga amin nga agam mo iti online, kat dagas ti pagbanagan na. Panagnagakadakwada, asaan nakadagas a tao. Wan Sige nga, Rodan. Agaramidak pa iti assignment ko. Agan-anad ka kumaakanayon, ha? Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Adto'y kaanakan. Inyagan kayo iti presko anat natang. Kapapit na gita. Agyaman ang unay, auntie. Naimbag kayo pa'y. Tanagsaya at kayo kada kami. Ngam ni Auntie Amy kat saan? Pay mata na ibagam ti kasta. Kaanakan. Gamputa jay lamang dildilaw kanyak ti amuna. Imbis abagbagaan nak itinasayaat. Ngam saan? Tanagsasakit mat dagiti panagsasauna.
Ti ka di pa nang dilaw na kan ka, iti pan na kinubyom iti online. Wen, auntie. Jak ilibak sakit tinakam ko kankwana. Gapo iti kanayon na apanangibaga. Nga mangan kanunudakas a tao ni JD. Kat lukon na klaang. Kat ngan nanjay tao nga uray san na paymat ana am mo. Maawatak matkit din ni Manang Aimee, kaanakan. Di nalaang kaya ta maisagmak ka. Isong awawatom ko malatan. Da kayo ngay, auntie. Pabor kayo ka di tinobyo? Ay, awan mo balin ko, no, day tati kayat mo. Ngam tilaang makunak, agan anad ka. Saan ka basta makisinsin narak asiksika? Masapol akadwam ti kabsat mo, no bilang makisin narak kanto iti day di ajiday. Awan kastay aganad. Maawatak ti kayat yo asawen, auntie. Di kay agdanag. Aramidak amin abilin yo kanyak. Gaputa amok mat apagsaya atak ti pampanunutan yo. Nakaragrag sa akak manang. Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti final exam mi iti grade 12. Ag kolehyo akton. Makapag-relaxak matlaangan. Gaputa closing ton. Wen nga rod, ading ko. Ngam ne, no talaga akayat mo ti makaadal, di ka agdardarasudos kadagiti pangedeng mo. Nasirib ka. Iso nga ammom kuma kan maawatam ti kayat ko nga ipaawat kan ka. Anya ka di ti kayat mo asawan manang. Jak maawatan. Gaputasan mo mat ngay diretso. Ti maipapan itinobyom ti kayat ko asawan. Amangan ngamin no makisinara kaken kwa na asiksika. Dayta ti saan mong aramidan. Ngamin, di mo pa'y ammo atalaga ti kababalin na. Wen ka di manang. Di ka agdanag. Amok ti aramidan. Hello, JD. Naimpagmanta na kaawag ka. Kumusta kan? Pasensya kan ha, love. Itaaklamanan nga imawag. Nasayatak latta. Sikangay, kumusta kan? Amom ka di, kailiw ka na makasarsarita. Kasta iti sigod nga video call ta. Okay aklat tamat, love. Di mo pagdanagan dagita abanag. Maawatan ka. Agyaman ak naruno kasta, love. Kat, kaano ti graduation mo iti high school? Into no may alawasan. Makaumay ka di. Kayat ko ngamin amasaksyam kumamat ti panagturpos ko. Pasensya ka na, Ella, love. Jak matindaran ti graduation mo. Gabuta full load ti schedule ko ita. Adu dagiti masapol akamatag ka dagiti subjects ko. Narigat gayam ti graduating. Kasta ka di. Sige nga, Rod. Okay lang no saan ka makaumay. Maawatan ka. Talaga man nakaawat ka, Ella. Agyaman na ka. Kat sapay lang kuma. Tadi kan to agbalbaliw. Ikarik day ta, love. Kat sapay lang kuma. Takasta kamat kanya. Ella, kasarita nakakano ni tatang. At to iti cellphone. Agyaman akmanang Alma. Hello, tatang. Kumusta kan dita? Nasaya taklat na dito, anak ko. Nakayukit diya, ti kumustahag dita. Pasensya kan, jak nakaanay ti bakasyon ko. Jak na tindaran ti graduation mo. Maawatan ka, tatang. Amok matasan kayo basta makaawid. Gaputa adayo ti ayan yo. Ngam amoyo, tatang. Kailiw da kan amakita kan makadan na. Agbakasyon kan to kumamat Wen, anak ko, saan pa nga ita? Nangruna ket aggidan kayon ton nga kolehyo kan di manang mo. Wen, tatang.
Naawan ka, Ella, anak ko. Nakaturpos ka matlangan. Si Maruno ka matlangan kanimanang mga alma. Agyaman nak tatang. Kat gapuday ta iti panagsakripisyo yu kan suportayo. Nang runa kanyak, taadda pa kapilawak. Awan pagdanagam may papan iti dayta, ading ko. Ipatpatagda ka ni tatang. Agyaman ak unay kada kayo, manang alma. Tatang. Yala, intayo agpipicture. Kalpasan na, intayo mang restaurant. Wan tatang, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Mangan kay lata. Ano ti makan ngay order ko? Urayan tayo daan tiyo. Inawis ko ida dito eh. Tatang, adda ko mamat ibagak. Ay na, idiretso mo nga ibaga. Anya ka di data aya. Problema ka di, wano pakaragsaka. Tatang, itangamin nga daw titulagan mi ka ni JD, ngagkita kami. Kat gaputa data yung matlangan dito yung restaurant. Dito itimbagak nga umayan na. Data ka nilang? Oo, tatang. Siyempre, ibagak kada kayo tapno amuyo. Narigat no saan ko nga ipakada. Awan parikot kanyak may papanik ko dayta anak. Sige, awagam ta umayon dito. Agyaman ang unay, tatang. Tatang, diyo ko makikigtutan ni JD. Bayam lang ni Tata Jerry, Ella. Nawayang agdamag kanyak. Kaya't ko lang ti makasigurado. Maawatan kayo, Tata. Pudno ka di nga ay ayatem ti anak ko. Saan ka di nagbaliw ti riknam kenkwana? Ita, tanagkita kayo ni ti personal. Saan to apulos, Tata? Saan ako nanaklat? Gaputawan pulos inlimod na kanyak. Kat daytoy lang ti maibagak. Napudno ti panagayat ko kanela. Kat dua kami amang tunoy kadagiti amin nga rapaap mi. Agyaman ak no kasta, JD. Sapay la kuma, tamatungpal amin dagiti karim kanyak. Ay ayaten ka unay. Iti agdama, addan natalged apanggedak, Mr. Lonely. Ngem awan pa'y plano mi nga agkasar, gaputad dapay kayat mi agunuden. Ni Auntie Amy, siming putmeten, nupay kaslaawan pa lang ti panagtalik na kan JD. Nagsardeng meten amang upay kanyak, alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Ella. Pagayam, Ella, nagasat ka. Gaputa saan ka anay pada kadagiti daduma anay sagmak gapo iti online. Naipanagnag tuy pakasaritaam, asaan nga amin agundaway ket dakes ti ibunga ti pannakirelasyon iti tao asaan pa'y unay nga amamo. Ngamkit di, kanayan lata nga agannad, tapno mailisi iti pakaisagmakan. Ditan gagayim tinaggibusan ti pakasaritaan ni Ella, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos para iti script ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay panagdengeg.